अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजादुना पांथोय मंगांगना मयामबु तरामना ओक्चरी ngasisu mayamgidamagta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari wari asigi mamingna Ashira Punshi wari asibu thabirakpana Rebika Elangbam angan ba ayukni amam angan sinarakpagi jaroina tetu khonglakpa yenda angan ba matamni yahongan bi sendrang amagumna macha tum lingai laija nganna hauduna imungi thabak pumba loishin ba honari tingthong matonda pakpalila phawba taraktriba matamni sumang thelong ado wai sitna na taithokduna irulujaba su loiraduna mangang ipa mabu mapungning changna thogal tawjari ngaihaki matung nong sumapung phana ngalakle adabu laija magi mathaudi loiba natri sare kanbi maniam yana ba honaba marei kanba mapuroibagi thabak khuding nangna ba honabada masam phawba hatkani haiba phaw kawkhre laija kaubi mahak ase laibina haimau nangbu tabra aigi ising khajikta purukne ima ising haibado sidaijare hai aduga sangom do khara semla uko nong mata yahaurakpada thakke haibase phangkidrabani horen numina waton yawraklaga thabak phabi sadana pirakpado madu tawganuko ima aisu thabak mayam se nangna ba honabada hekta thengkiba phanangan na ba honabani adubu hekta yadi tawribase hai nangi wadu taningde ko nangdana te ko mawoiri base ai khoi suna khoi gi mata mase kalakpa na te ai khoi di nem iku hawatringe nangna ba loina sitli nangsu loina ngangi khangledana haujikan gi maudi matana taliba thabak ama tawbada tharek narek yengbada mise na akhrabani ko laima aduga naksu yengu laikai asida laiba mausinga se nangta nate migi di mana mani naide ai khoi gi di thabak nangdre ware asina bukarino nungsit mu hek kungliba parpap chalo sangom do thuna purakna ba tawne masidi ahoi ma ai nangna ba hotnarake masigi mause nungso thona nungsi khidri he laima ai gi sana pa asina masibu kamaini yum asida puraklibano khangdrene othona nariti na khidrene masigi mause lempana hai laija nangbu tabro angang se kapli sita dabro haiba nana du pangabo nangbo yam thuna angang se lokhola imagi bungo nangso mo hawalaklabra imagi thabak mayam masida nangsung hak leraga hawalaklabadi phagadabani moita sausu angang se ngai hak nang senaramba yabani asomdana imana sangompur o hayori adu engonda hari kaigino nang nupi natro nupi noigi thabak adu da nupa isu yoksilo hariro swaidene pepa ngangdana lerengo nangonda imung puhan bro imung da leraga chakra thongba sibu thabak oine lawribani ne yam taninge thabak chatoine chak charaga aduna sa thongnabu to chalo ai ngak ta tumkhige warem do ai taningde ai gi wase warem oire phare ai khoi di wade da yum asida phamja charaga leibani na masigi mausi sikhrabra haibani hojik phawba sangom purakta basibo khangni da namase masimi yamno sitre da namase khangme banga sidi hai mawa nangbo sakhom adu da sirabra haiba sangom khuya amatang thake hairubagi sakhom asida suru naisinda nga sai dagi leiba ngamme haiba masi yamna pharoi doriba mongni mase ima pure ima sangom sida leijare hojik da puraklibani ne ha nga sai dagi nang kari tawraga leiruge haiba ha kari tawraga leiruge ba masi natra senda nabi sidi masi ima saubigano aisu thuna purakna ba hotnabane singsu loina chotlamba chao haiba yadaba maikho khuraga omsilaga leidana ngarang nong khajik choraga leirame aduda thengkre nangna tawba thabak pu kayamna taichani haige thabak tawba da section ba leitia aduna de adum megi khatang makha da leiba dabani hai ibunga hoga khrabra thabak chatoy eramgani chak to parpap thongna ba tawruso hore nang daga isau langbado yam taning de ko haibiri basini ko ai hoi ai nangna ba amuta honaruki ado ima angang se ngak da lobi ba yagadra kadai isa phawba chatpa ngamdra kana sida angang lawrubai nasani ngamna ba tawruso
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏꯇꯥꯆꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯎꯕꯤꯈꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯣꯏꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯨꯆꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯐꯦꯟꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯖꯔꯨꯕꯅꯣꯕ ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯕꯨꯛꯇꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯔ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯎꯕꯤꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯩꯌꯣ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯄꯦꯟꯅ ꯐꯨꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯉꯟꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥ ꯅꯅꯝꯗꯣ ꯇꯠꯅꯕ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯟꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯕ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯄꯨ ꯊꯛꯄ ꯍꯨꯏꯗꯧꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯅ ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎ ꯀꯔꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯗꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩꯂꯩꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯗꯣꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕꯣ ꯏꯆꯟ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯁꯤꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯧꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯕꯤꯗ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯇꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯎꯅ ꯁꯦꯝꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ
Ado talemba ai se talemba lakpa ngairambane handak se ai yamna phibam sadre tawrise karino wado mayek sengni hekta hayo ai onda bu mi top tongna nang he he tawba se ai am nongai te sengba talemba wa asidani ai nungsi ba se khangen hengali se samdau bane ai na hando ta khomba dagi sel khara lawru bane pot phamgi pot awat aba khara leibagi ado mahak na ngasido leiradra haidana hanglamba adugi talembagi sel fangadaba leirabadi aingonda su khara pibirakpa yagadra haijariba yani ai pige ado mele nangi asin balairakpada aingonda hana hairakpa yadabro mingondagi karigi sel lawribano matungdine mingondagi sel lawu yaroi koidi hoi mathangdadi lawroi ai soikre ho pamuba nangbu sauranu aduni dana aina haiba nahangna inbasa asidane aina nangbu nungshiribase phare matam se yadre actually lemba mayum yoraktuna chak jari laijana makhoita so chakpudi jari matangpudi chatre egise ado thabak subagi sel karam kanda laudoino handakti sel kita piyo nasana pa sigi mafi marol kita leibike kaido bagi leidino anga masa sigi bu areibodo adum selalo ai selgalite chaksing hakta chaning tana chagi ko makha tarakano nangi na thau tawruso chalo saida soidane chaka ngangano ai wai chileba thaba wana halapasida kaino khangdi masigi nu pise tanza me jasu khangdo sibu soide ngangano ai wai chile thaba wana halapasida kaino khangdi masigi nu pise tanza me jasu khangdo sibu hai mawo nupan sak jari ngai natrabadi nangi wa haibagi matam suklai heklai trabara nang sebi ma tan kai bi oine hek tawradana chalo na thau tawruso ibungo isa bo yen sang do hawbro ima di chaba yadre nangi nupi asina thongba yen sang se ima di hawpham amatta khangde nga thongle hawte chamthong thongle hawte irole hawte morok na sariba amatta ju chana tawde madubu kamaina nangna imung asigi mauni haidina purak libano haiba ima onthong na pam khidre hairi basini ko ibungo ai shoima masigi nupi se kari nungi lawjarubano haibado yorubane masaga se sugeng yengingaktre hojikan sima adudi somdawrasi isana so pamdrabanina laija se yum asidagi tanthokrasi isana so pamdrabanina imana sone masekaya pamde isana pamdaba nupi asigi punsi chupa naraitina dana leba hauna de bungo aduna imadinya tungmangi wanate isana pamzabi ama ko pusilo osida leire ko imagi wadiya ima ai sodumna khalakli se kuirabane namong nupi masakam phajabi am leire madoine yumasida Athouba da purakna badoragi ma aduni dana isa sidia isa dani ayuki matamni hailaija tabro kailege nangbo yam thuna papolo ta do laija moita so kari haibano nangoda natro aina fije suramona hakibodo sigaino ba ha hauji kari shelaga chatawrige haiba thaba matang hairambada nangnaba tawba ngamdaba sibo nangni yumsida leiribasi nathibonu chanabagi khaktro ha nathibonu chanaba khaktagiraba asuk isu ta tabi nupi asibo ei bo kamaina lawjarubono ba sumane sum tawdoiradi nang yumsida leibagi kanade aduna nang nayumda yam lemna chakhibana pharni nang moita so wado khara kan male ai so anga masasiga yang wa ana thaba khuding nang na bo honari bane ai gi teng kana na pangbi ba yaw khra bage mauni ngamna ba aina loina tawgada bani sin atro mi se warak labadi sawbo so hirak bane ai so itom tangamtre imungi kupno mayam se ingkhol ki banang na bo hotna gadra lai ba sanga singsigi machinja ko pija gadra imungi thaba pu tawgadra ai su ko mai khangtre oh hairi sinadi na yum asida leibada yang wari sinine adudi wada na ba nayumda chakrodana aduga nongaina leuro masina yam pharnin haki hoinya mawa ai sunga saidagi tagi yauna tabani ibe manang se natta liba chabada na mapu thakta huiga chap manai chak na bora chari ba nangbu mauro ha
mau haibasidi thabak khuding nangnaba loina hotnabadune mau hairibase khangbra aibu manem phattabiga su tahalibani ne haibungo aidi nangi nupi se leminaba imadi ngamlaroi mase masi yamna pharidoriba nupi ni ko mase imai pema so buk phattabi nupi asibu karamna agi yum asida laklibano ne ahal oirabi aibu thabak sude haidana nang din han makai lautana dana lairi bawa oire ko ima ai imada thabak yaw de haijabana jade aina kariki imabu thabaki lautana jarugani haibage aibu na sana lana unaba imana sinbiganu hoi kanadana ngangido kanadana bana ngangido ha khungra nang nasindu yam khungko ba jite thakshi ga si khangdabi nang ni imana ngangbudu khumba yabra 푸어 나것도 빼나봐 푸어 가리기 푸벌 레피리바노 낭의 것도 씨바도니 애나 파물리바세 나학세기 이보로이바네 이사하세기 마빠네 마뽀로이바 아마다 마하기 나피나 타와닝바 카세가 하이바 파오바 야다브라 아이사 나하기 까나노 하우직 나학 온크레 그대 막 온크레 마타 마마기 애기 이보로이바도 나학 오이트레 하이바 ai mayek sing na kange anda boy yu masigi mongne sira basu mafam masidai sigani ai mafam masidai khongna thongna laki banate kare gi yu mase thadok na chalo gani mafam mase ai gi sarog yauri bane kare gi bam da chatkane ikai da bisidi hoi nasuk to ni de layu nang ni yu masida kayam guina leiba ngambage habdo yengna bataidana namangda nabi amamu purake matam madida na hakina gun khangane chamot nabi amor pinana thoma chaga charoi khangaba ada pamu magi khuna thomba madu oina charuke shakthi ikai khangdabi sidi nahakse ngasidi kaya ada honglaba thiyo nahaki apamba nupi nupana koidi Chama ki mapune. Ada bo imamane. Isa sige damak. Ay kipun sinalay ba makaidi. Isa sige damak ay hingkini. Imagi bungo. Ima isa kilaybak. O taong nasut inatambira midako. Ima na isa gidamak. Kundi maklanteng na gani. Napa na ima ay chabu intok labaso. Ima na ichabu chaw na bayokani. Ay mama ne Laisa nungai phang khangdaba haibada oire mane mapure bana thausa bidre mahak naitom taba haibada oire manem oiri bi laibi mamaugi asoiba thiduna laikre Laisa khongi pukriya sobada ising sokpa lagli tharona ibi ama Laisa imau ising sokpa lagli bro isudi kana ga le hore imabo nasunapa do tum hauri aduda isingse soklurage na laklibane ado ima bokpu nangonda wa kharadi hainingida nangna lana mu uraga dra khangdrene tawribase ima bo nasa kari su khanjaroi hekta haibiyo atai gi natene aina tari pa pause ibungo lembagi pauni ne mina sumnel phung khangnaba ma agi patpham phambe melei haibi aphawbi ama leibado aduga ibungo lembaga mari leinai haina taine masibu nangdi kari amata tadabra haiba asengba gira imabo aiti tade khangsu khangde ngasi imabo na hairakpada khangba natana asengba ni nebema imabo na hairibase mina som hainabada magi thabak subagi selga napi aduda loina pithoi haine wasinang sumunna amukta khallu aduga athuba matamda khangna bohno ko aduga ibema nupana mabuksel sengdaktraba yumbala do mathong kaya charoi dabani ko phare ima usu salagi ko nangsu yoro ko ahoi ima bo aisu chingnabadi kuirabane oh asina ni dana man handak marak yumda thengna hanjilakliba aside phai yengnaba tari dana nupana khoyese angakpani dako ahenba Fazabada pamba punsi asibuna phagigumna khanba hongdok hongjin yaba amagum
kayada laina lauribano asengba chumba khangnaba ai tada loyada hangdaba yatre lembana mele hai swaibani na ikhoida jalasi haibabu kari khalibage aikhoi mana sunangbu athubu matamda pusilona aingoda haidum talerabani ado talemba aibu noida jalasi hairabadi nangi yumda lairiba nupido adu hana mayumda halankinaba hana sinbiyo aidi ma lairabadi noida lakpatalle hairibasini lok amada kai ani kunbagi thabakto aidi pamjade ai sengna haizarabani hai masidi nang nei khoida hek laglaba mahakto matumda ikaidana adum mapamda jakhragadamni apangbi aina mabu hanna yengtrabadi masana dumuk jatkiroidro kanade aidi house ek dajira sida leire aidi haizari basini ko aidi maga lemina bangam loi ko andu talemba noida lakpada senaba phisal khara leike sel kita piram bayani ko hoi hoi nang na haibadabu aini yade haibro sese luksilo khwai dei phajaba yengnaga leyu ko ngasigi dei chalage mathanguna bada soidina chinsi ko andudi chalo ko ai sum leija hore ko talemba masigi nupa apangba sida matam kharadi leitaba yararoi hoida matam khara kok leiraga loire aduga ina khoida jaba tada amuda kok leiraga loire masini sak phajabagi kanaba haibase laijana tada leibro aine nasan laijane mapanda amta thopira uba e laija isa noire kai leirabagi sana yam thajadana laklibasibo hayo kai leiraba tada ai tada ki nafamdagi asengba chumba ama khange haina laklibane sengna pakhum pibirakani haina nasana thase maga mele hairibaduga hausi mari leine hairiba ase sumbra isa laisa ibung lolubagi kana wasalaite soidina khangnara agadaba mari re mari leine re makhoi ni se hausi se aina phaniyam themlabane adubu magi masada mai ising changdaba haibdoire isangi isagi kari su khanba leite itawgi wakhanda tada su kari haigadabno khangtre aisu pause nangonda tamgi khanduna leirambane ngasi sana lakpasa yam tan chakre aduga mana masigi horakfamde nakhoigi ma laibina nangbu pamdabadagi masi oirakhibane haina aina thajai mani tada na haibalande itatatana imana mangonda mi khudingi nupi thiyo nangi nupi ase tanthoko haibasa masing khangtre aduba tada ai piklibe isa asigi khanduna ai ngasi phawba khangduna leiribane isana khalibada yam chumba wakhalone nahak mamane aduna awabu khuding mayong yagadabane thauna leina isan sidi nongmadi tawsa nangi na khongda soidina duragadabane kayang kuina mahak nungaina lege habada yengsi nupida yum pangadaba nupi nathe antati tada nasana mu yaujarage ko yauro ko dadi laija onthokna wakhali yaudi dai tawlemba nahagase nasana na khongthongna norki komda tawa habida orida ko namidangi matamni lembana meleibu yumda puduna lakle lembana mele kari su khalunu ko nayumne changsilo imagi bungo isagi sibu nupi masa asi yum asida purak labro haiba hoima aikhoi ni isa yanaraga laklabane imana mabum toloksan biyo anthokna nungai re ngasi dia imau masak phajabi ama lakpasidia imung se mangan hek naida punglang langba haibe oire ngasidi hai mawa kadai lege thorau lawa haige ima kari habano madi kanano iyamasida kari gi purak libano makhoi ta so kaino nang ngasi tawri ba sibo hai masi nang ngau bro megi aphanungai tang khalakpada yekhai thingai tawri badu bo kari gi no haiwania ha kari gi no ba honya nang pamdri ye khangra yengu
namangda lepliba ase phajadro masini nupi haibase nangumbi sakthi bi nate masidane nangi na thau nate mama aini yai khangledana nangna yum asida lainingdrabasu chatkho nangonda kanana thingadawrige ima gi wa atubu karino madubu mama ama oibagi wanganglo masigi horakphamse ima na maram oiraga thohanbane ima sunupi karigi nupi ama oiraga nupi oiribi mama oigi awaba khangbidabano masibu karama chanabino ima na aphabi manem ama oiramlabadi masi pumna magse thoklam loidabane kayada ngamliba nupi no ne hese ha ibungo masigi nupi se phu hai manam se tatpa makhai aibu aran bata halibisi masi ngasai degi tagyawna tabane nang na nganglido kanadano taksi khasina idebi nang gumina imada adun haibi yabra ha nang chin si thuga gina khangbra khangra khongkhodana na sinda ikai debi nang hojimo yumasi thadok tona jakho ai basine phu aibu phu nakut pena phu andugo ai yumasi degi kadai je sujalai ai yumasi gi maune ai se nangi nupi ne nahak se ai gi nupa ai gi isa sigi mapa ni nahak hai isa sa masigi ikai da basiga ne onsina balem de ko chango matam se thengkre pothana ba tawruro madi sum mapa na sida leija hora sanu law imung da janglasi mina targa phajade ko ima thong se hang to piyo kai gi adong minung si leitri bano moi da so thong se hang to piyo nahak pana sa se nung si ba machet amata phauda bro ima gi bungo ima gi thoiba ima bu kari oire sige ima isa gi lai buk si bo siro asumna kamna no ngan kre hai nang sida kari tawrige hagolu yam thuna imung da chai ba mayam se kanana loisine ne tawri bano ha yam thuna thabak sing do loisilo aduga isa ga imau ga hawalaga thangna na ba sangom do lolaga thangada bani aigi imau atombi asida wahan baga yaba nate imau asidi sanani sana khangledana sasa tawko lai jatumina tari wahai amata khumlakte phamri bado phuk hawgatuna chakhum tamna changkre thabak khuding loisin baloire chaga do su thongba hokre ngaiha ki matung chak su loisile meleina tabiri broima somda mung talak biuba ibema kari haige ima lai ima ising khara pamjaba adugi oire ko yani ima ising puhalake ko ngehak leiramu hai mawo tabra ima atonbigi ising piru sone nangbo mina hairak jingai hana loisilaga thamlamba yadabro masigi nupi se pukta amani ko mase chalu thuna ising do piru sone ina ising haibedo sida leire kaino sibu ising lo asuk nei be ising asina bu kamaina sisina doino masidi ai dingam loida aruba ising puro khara thuna pubiro ai sak lambana loira bani ko ina masigi ising asibu kadai da nairi bano sidagi hena luba ising di legadaba mande kaino mina ising ase sisina bangam loi hairaga minai na wa samna sangthanari basibo karigino yam thuna ising aruba puro hairi basini kari haiba nangu mina hekta ibu mina haiba yabra ai si masigi mauni khangbiredana ibema migi no pa leiraga wa chauna ngangano khangni bana hoi ma ho moi ta so tabiri bro ise nai bu har kadore ai bang ta kan biyo hoi ma isa se na bana loire ayo ai ma sire kedore bage mele se kai no hayo se ai ba hoji mak yam da then biyo ai ma phama se da lai bangam la ro ise nai bu phori bani ne no gai bu mi inu pa mul laga lai bi ikai da bi hairaga ai gi sam se phori bane ai ma se inu pe se ga lai mi na do yore badi ai ba hoji mak yam da then lo ai sine ina adu oi da batawri bado kari gino aina nang bu kadai da phukhi bage adu launam chawbi oi gano ibunga nang kari yengli bage madu gi nupi du phune he masi mi yam lo sitrabani masi ma nei ma wasida karak tawri base kuirabani madu gi hingsa bi ado
Masi Pani am Tina Supubane. Magi Masasida, Kaishuna Sumdene. Ikai Kangavi, Nupa in Hana Yung to have a Kanglimane. I do a should have been a Aina Poms and a Laru Liban Piesida, Puban Tiglo. Masi, I poo them as Monam Sitan about Pugi them as why does so? Carino. As a Maral Tidana, I have a Pubiri Basi Bucarino. I land the Basing Bene. I have a Pubigano. Something that had opio, my dazzle. I now when a Kangamdre. Something that had opio. Ibunga, Laula. Jack Salrasi. Madugin Pido, otherwise the minor is Ausani. Hi. Nang imung the Gasanglacanuko. Sige Hirabasune, Kadai no. Napam the Rakano Salaga Sirusoko. How's it day? I gave on Kangamlani. Min nine nubi, Ikai Kangabi, Nupana Pambidabi. Abo Yamasida Makatana Erubagi, Kanaba Laki Gatra. Pai Nasiana, I gave a poppy Imabu Pandana Wasaki. Hey, Mapamasida, Amuk my Olaglara. Karigumba ay na Mapamasida halaki kanba miku aduna. Hegi aroy ba haibado. Lem na magpangba oira sa nugo. Liza pena kable, tembi na baka na yauda. Pikla ba masa ado sukablagli, hauna. Liza masagi konzel tabada, kablamba ado puk hagaduna. Machagi may kaitam na sinsilay. Ima, makoy taso. Thong siya magtahang piyo. Ay isa ba magtalong sage. Ima, thong siya magtahang piyo. Laibi para thoratuna. Anganga do thong do hanglaga, mapanda thamlamlaga. Thong ado amuk lon singkri. Liza masabu mathada chena kondo na kaple. Asum na matam mana chatkibana, namidangi matam oire. Liza, hanglak laroy daba thong ado da, ningam na yeng litumin. Lolo, thong do, punsigi oina. Amuk hana hangu hairay. Ngasidi ay, naitom tare. Ando bukari gumba, ay punsi asina. Nakoy ginapam da akay bataw da bamakta oira badi. Ngasi ay gitamoy nung datjagli bag hangam draba may sakse. Nakoy ginapam da so, leham na magpang baoyo ko. Masine, ay na nakoy ginapam da. Kahapasapse. Nakoy galanting na ganihay da na. Ikot da kulay ang mapawiyaw da na liblibi ay si Kandra. Hey, nung sirabiyom. Ngasi hay ba namin asina? Aroy ba hay ba do'y ko? Mapamasigi. Ay, bunsi wari. Ngasi ay natangli ba kong tangase? Bunsi si magini. Amo ka nalaglaroy da ba? Nakoy nung ay napanboyo ko. Ay, salaban eh. Bunsi si magioy na. Liza amaba marak asida akiba haibado laikidre. Ahing at heng basida ang ngawbi amagum mayum tam na kap to na lagli. Mahak mayum yoragli ado butumin manggol dari da pamdo na kapli. Ningam da ba kaya na punggat laba tamoy nung asidagi. Ayuki matam ni. Mama ibi matombi mapalang da thorak patanjani. Majagi oiram ni bapibam asida. Mama oibi mahak ado swai laukre. Kong dagi tuan pau tu sungkiba kangkidre. Imagi sana. Kaino? Ngasi isa na oiram liba pipa masibo. Ima bu mangla tay bagla haipam kangdre. Hayo ima da mayak sing na. Ima. Ay. Punsigi oina. Iyo masida layrage kandu na laglabane. Ay amuk kana mapam aduda chalaray. Karino ibema. Madubo hekta yabro. Isa se makoida, ima na mamalpiraga yon kibanate. Nakoy na sana saya na duna, yumbal kibane. Aduga isabu, manung lilaga, lukhak lagom, langsik lagpadi. Mama ayaning de. Makoy ga sabjabiwa amadingang na bapami imadi. Imasu na koy gi imungi pao, luway na tare. Ay sunga sisi, isa ginaktan laki hay nagkalam liba niya. Ima.
तासौदो सा ओनख्रे महक मीगी वाखन चेनखिद्रे मचानुपी लेरी हाइबा फाउबा महक काउख्रे निंगसिंगबा लेखिद्रे मसिगी हौरकफमदि अइगी इनेम मागी थविनसिनने इमा अइ मखोइगा पुनसिगी मरि तनबा पामले अइगी पिकलिबा नसु असिबु अइना मी अमा ओइनबा होनगनी सोइदना होनगनी न चाइना फरे फरे इसागी वाखन्नबो अदु योरबदि इमा इसागी अपामबदा येलरोइ को इमागी सना लाइबीना नुंगाइरे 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 हौजिक्ति लाइबी एगी निंगबा पुंबा थुंगले मतम कुइनदगी एगी खोंग असिदा युदुना लेरंबा तुम अमा सत्खिबसिदी इसासे यांग हेक यांगीदा लाइमा हौजिक्ति एना पामजबी इखुत चाबी इमौ अमा लाक्लबनिना मसिनी लाइबक फाबा मपोक हाइरिबसे इमा ngasiगी jakto imana thongpiro aidi isase kaya nungaite chak thongma ngamloi dore ha ima di jakse thongdaba ko imandana haugadra khangdre ne tawri base khangde imana yanaba tawbiro ado ima singsu leitabani isingsu yahodrabani imana khara sokluro aduga singdu su khaibiro ima yensang di hawan gadabani adudi ima aingi haktum lukige chak loiraga imana khara haudopiro uko kari matau kaubage na ngasi sibo imau laija leiringaidadi nongmada asigumba thabak se tawkide aduga aina khoida jabi imau ase lakpadagi aibu haujiku mau anobi onba tarabra ne tawri basibo ima chak loidribo kayang wali bage asomda so chak lame na hayore ima gi bungwa loire ado ima wa ama haigene ima bu sumaina chak thong phoksu sum tawrabadi ima matam sangna legadaba malak trenia aduna yaragadi nangna imauda khara hayunia imungi kumnomse imau meleida taw haidana aishu hairibani ma adubu namau nupi asina chak thonglabadi magi phasakraba makhudasa loina motkani haine ima masina ima na warsuwana thabak singse tawbatari ima hai madubo hekta yabro mau haibasidi imungi thabak singse loina ngamnaba hotnagadabani ne ado ta khangde aidi ma namau nupi ase sahonbe yaba nateko hek saholubada mayumda thilon hekta hairakadoribane aduna ma sahonbe yade namau yanaba kharasu tawi mana mele imungi mi leitabagi asengba tanja lauduna mahaka mari lona leinaba amuga unari mele nangbu yumasida kayam kuina leki haino aidi nang ngaibada hanu khibana khanba tarimi aduna Athouba matamda yumasidagi thorakna batoro haita amu aisu tanja ama ngairi bani koklak ba yadadana tawri bani ado handakti soidina aikhoi ni chelase Athouba matamda ado matamse thengkhre yumgi mising hanarak patanja oire chana ba tawbiro phare dudi aisu salake ado soina dabi ko aisele ko mele kanade masigi nu pasa silsu kya paitre aduna ei ta amuda amuk leitaba yadre masigi apangjaw lemba haibana pasitagi chumthokpa yaba chumthokle aduna ei hojikti mahaksu sel kya thoktre aidi sel jom thokpa nu pa oiri khai aigi nu pa oibagi wani sel tholaktradi makhadan leibigadaba melei nate aidi kanade Athouba matamda yumase thadokdaba yadre ibema ima singa sidi isa kaya nungaide aduna ngasigi sakse imauna khara thongloko kahinoda madu kya nungaigadaba mande ima aidi sak thongba sungam ngamjare haijari basini aigi phaja khraba ikhut ase chak thongalaga amu molhanbadi ai sungam ngamloi ka ima nasanu pa halaklaga maina thongjasani hai mau ibema nangsi haujikti mau haibado oirabani aduna imungi kupnomse na hangna tawgadaba natro adudi nati laisabi sadana laiba asibu kanana haunabage kanana tawnage haiwania sumaina taw haidana nakhoigi ahal lamal aduna takpirakpro ha he raima wagi wa chumna ngangbiyo ipa ima gadi panbirakano nangumbina aigi ahal laman panba natik nate aini yum asida laklibasa nakhoigi minnai oigi haiduna lakpasu nate
mapu agi khanduna lakhibani kari tho e haidana ngangja sarino khangdine masigi hanubi siraijan se loire haujiti pum loire da ko aine ikhusabi masak phajabi imaulak le haidana napal karubagi mahaini ko aina ngasi phangli ba saina se inem gi laiza inem gi lanjadabi nahaki na phamda tawkhiba pa mayam aduna ngasi di inem madugi mahai phangle aina aphabi manem ama oiram labadi pumna magase thoklam loi aina isa asida oida pada kaya ama tamsinduna ima oibe man hakpu nusidana ba haiduna chingchep thakibani ngasidi ima yam ningam laktre mele nungti khudingi aina chak thongduna leirabadi kamai tawgane thabuk mafam da soise thengna lai haiduna mayam nang angbada loirabane aduna yarabadi chakse nangna oina thonglong asidagi kadai ai chak thongba ngamja ponate nangna isi yum asida kari hainaraga yanaraga purakibano haibada ningsingbiyo amukta ningsingbiyo matam aduda aina haiba khuding loide ingani haiduna yum asida ai lakhibane aduna aidi thabak tawba sugam ngamloi haijari basini madubu sumchanaba yaba natine nang yum asigi maune aduna mau amagi tafum thokpa du taw haibane nangna apambagi matung ina aigi nupi adu phau yum asidagi tanthokhiba natro na anga mazanate wakhan khadita na simele aidi haijari basini aibu imungi thabak suhan ga daba oirabadine ai hausima yumda chasakhige hauzik so aibu ngai duna leiba nupa kok thong ama leiba jani masi kaw daba phaita lemba oh nangdi pura kaino amagi nupi haidune nawana pure ba yema leina atopo nupa na hagi wakhan hauzik phaw khali boire ko nahakse yumta kaita pinupi amane ai khange nangili chasase ta lembagi wasidi yam pharabani aigi lisat mayak sekna khangbiram basai leiroye ai yum asida makha tana leiroye imagi bungo hairurano hairubagi kanaba leiraroi wa manglaga toklani imanga sidi yam ningam laktre aise khwaidagi tamthibi nupi makhal amani kari sumara leijadabi yum amagi yumburi embini haibada matik jabi imaubu yum asidagi tanthokpiki aduga yum baloidabi lamleima asibuna yum asida thamlure ima isagi na phamda yam lankre nama igi saraida aina ima wasibu isada insinduna phattaba hu kamsinduna isaga ima uga kaina hankre ima yam lankre magi bungo aishoima yam ningam lakre asum aral thidana ngammi matago aina magi maphamda aranba kya to wikre masina maram oiraga magi maphamda yam lankre ipap kya tokre nupi oibi amana khangam loidaba kaya aina namang nupi magi maphamda tawbikre ni ima na haiba watabu achumbani khanduna aina kaya da phubikiba chaibikiba ima nasase khaluraga yam ningam laktre ni ima na pumnamak thokhan khibani aduna imaugi makhong konduna ima na soidana ai khoigi iral singak piu haijagani kanade matam leiringe asida Athouba da imaugi nakta chatnaba tawsi layana ida kaidawre tumina ungduna leribade kaidawa yarubage ida ai hausi kari tawgadabno haifam khangtre ai simi oiramtre matu panba lamlakta leiba saga khenaba leitraba haibadu oire lansatrabi mabu haina yumadudagi tanthopiki nomatasu mapuraiba amani haiduna nang kari chari kamdauri haina su hangbikide madugi mahut ikhut ase pena phuikibane sa aina yumgi yumlei mamabu kauthokduna mathau chadabi lamlei ma amada aigi punsi irakna reida ita matam aduda nata oina haijabado tabiram labadi ngasi thoningdaba kaya ase thoklam loidabane phare matam do haukre amu halakpa yaroi aduga wafam amane ita yum panba haibase aikhoi ani na piklingi matamgi sairong kapi phibul habi sana khiba dugum oibadi yaroi punsi se sana ponate masidi amna luba masuk amane
खजिक सोइबदा पुंसी सुप हगत पंगम लरिदमने अदो इसे लाइजसे मथौना लेबी असेंबी मेतै निंगोने इदा हौजिक महक मचागी दमक अफंग अफंग थबक सुदुना मचाबु थाली इचंदो याम नुंगाइते महकसु मसक मसु वनख्रे वखन पोलुम ओइरबनिना इचंगी मतौदा याम नुंगाइते दा अइना मागी मफमदा चटखिबा मयाम अदुना महकी फिबा मदु यौखिबनिदा अइसे मपुरोइबा म ओइबदा मति ख्वाइदगी चदबा नुपा अमा हाइबदा ओइरबने मागी मांगदा थौना फना लेपा अइ ngamlarai ai khak ngamlarai adoida aina su itaw gi maramda wa hairubane adubu ichal laijado itaw bu panba su ayade mahak na hakinakta amu halakani haiba nataw thajaba wali ta somdana mele mane mapure ba tungkhiba ajeng ba tanjang ngai dun ta laikre lembaga manem laibi ga su yam nungai na tum thakhiba matamni mele yum adudagi tapna thorakli Damo, Tana Badorasi, Makoy Tumling Sida. I didn't know Mungai, but what happened to Lorabane? Law Salasi, Tank Matamsi. Ayuki Matam Duni. Malaysian Kibagi Pauna, like I do Sara Sankre. Mayamna, Galak Bielida Haiduna, Makoy Matawadu Kuning Kang Kang Duna Yangnari. Momona, Galak Hik Billy. Aduk Pubby, Mawadu Butantuluga. Matong Waram Kang the Amalo Bagi, Mimang Pomley than Hosite. Kalak tumpili. Mombina. Adune, kalak pili hari basini. Ay di moigi ini laibi asini. Ya ampuning lisi. Mana pata badagi tokli bangagdani. Masano pa apang ba ase. Mama na isin bayam lagjabani. Hauziti maso kangjaram lani. Asum araloy na. Angan ba ayong ni? Lemba. Mama ibe malaibi. Mara layrabani na. Mama eduluk thaduna. Mama ugi sumang dalip na. Tumin layri. Kausi kaungamda laibina ibema laiza ima lakliye imana kauba se tarabadi mapanda amukta thokbirauba tombina inama oire kari leirabage ngasi itha thajadana nanaw lairabagida lingbirakpabo kakhatpiro tombiya nahakna ikhoibu saufam thoi aina phattabi mama ama oirubana Masi pumnamak se thoklibani nahang na ibu amukta ngakpiyune inama yam lankrene inama ngasidi inama gi nafamda wa khara haijage warobigano isa imau haibase chap manaba mityengda yengbigadabani inama sumamani ai sumamani mama oibi khuding magna masabu nungsiba sidi khenaba leitabani chap manabani inama na nasabu nungsibagum Lairabi lukrabi mama ainasu aigi isa ase ningthaugi masanapi amadagi tadana khallibani isa gi tamak khudingmak mayoknaduna ngasi phawbada mama aina hingduna laklibani aigi isa oijarabasu taibangi satnabi matung ina isa ase inamagi nafamda sinajakibani isa asina lalamba yawrabasu asoibado manem amu oina aralba singado chumthokpigadabani madunati inamadi Nasano pa asida oidaba kaya haizenduna isa sing asibu machet tana thugaiba phawba ngambiri madubu karamba mama oibi amagili chatno haizeningi mane nangna hairibado amatta lande aidi isa tabu nungsiba isa misa haiduna yonglei melei naibi mama ane aidi tombi aina phamda khurumjari isa ga imauga si amuktadi punna lehensiba kaidobage Ay ko inaland kiba kaya do amuk tangak piyune. Inama tawhaidi ay wanda pap lang sinanbigano hawat piyo. Ay gi oy nati loy na magyazay. Adabu isa gi wata drabadi mama ay nasungamdre haizariba. Ibi ma law isa gi apamba su hayro law ne. Ima ay buwayam nanganghan bigano. Ay gidi ima natana kanasulay ti haijakre. Ay makoy kamari amata layna de. Ay makoy esa masakhang de. Khang lubagi kanaba sulayti. Ay gi ipuray badi kuire sikhiba. Ay gi iphamda magi mami samkre. Yobiro thenkrani. Laisa chume saufum thokpane.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯛꯊꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯠꯅꯕꯤꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ 이비마 라이자 낭부 아사오부도 아묵다 파다코네 파자비 아헨비 얌나 팜자키바 이니엠네 나마오 아이디 라이라비 아모트비 삭티비네 와 마카타비라가노 아이염 아두가 아이가 말이 아마트 레이나바 팜드레 아이기 푼시 마팜 아시다 아로이바 하이바도 어이저게 렙크레 이사기다막 마마 아이기 푼시네 힝리바 마카이디 isa asigi awat pa amata leheloy nakoy ginating suniroy masikaw bigano imagi isa asigi hawjik sumatam leiri sakta suda henbi nupi ama amuk thibiyuro inama waro bigano yawbiro isa na su yadrabanina aduga lemba nahak nupa amani mapa amasuni nahak wakhan yamna yawdi nupa haibasidi mating leina asum aral mayek sengna thidoktuna Maraset pa yumbal ama oina ba siyamba hai ba se nahaki na thawni masi matam pumbada kawganu ko phare phare yawro ko lemba tumin wahai amata phaw hai ba ngambagi thawna pumba mangkhre angaw ba amagum tumin hawatuna chakre laibi masagi mataw asida mama oibi mahaksu kamna machagi tung induna chakre matam kaya hawkre lemba jagani hai ba kawkre tumin angaw ba amagum tumin phamduna laikre laisa egi laisa nahak mu pukjel singbi akhang kanbi ama leiram loiko ngasigi malem asida he nupi oibe nahak se leina dagi hena thot nawe adubu amuksu nungdagi hena kaliko adubu laisa hingbagi kanadraba punsigi mayon tekraba punsi habadu oire माने ऐदी मिनुंगसी खंगदबा लमचत यावद्रबा मिने ngasi hayang kari oigani khangdraba punsi asida amuk khana laklaroidaba namana sabu ngairi ngasisu mapa amani haibada matik chadraba ina masiro taibangpan masiro punsi haibado